Ebi byatongozibwaho eriizooba aha mbuga nkuru za Sheema ahu abeebembezi baarabuurira kimwe abo abaabitwara obutabiteeka omu kujuga abakazi hamwe n'okubaaga omu kiro kikuru. Omu Kurisimasi ezi ente nimubaasa kwibaaga? Hatagira owaabaaga ente egi aha Kurisimasi. Aha. Ekindi, aba abashaija abu murikureeba aba, tibakushwera ni sitaani. Naagira ati areeta omukazi wa munaana, areeta omukazi wa mwenda, kwonka imwe abaashema timuri nka oku owaitu Kabale oku, abantu nibashwera munonga, abaashema mukeetegyereza kare. Should be in a better position after one year. We don't expect you to sell it, we don't expect you to give it away as dowry, and we don't expect you to sell it for school fees. When you get one cow, the assumption is that after a year you should have a, a minimum of one cow, one cow because these are in calf. Mukozeese ebintu ebi baabaha n'obuvunaanizibwa kugira ngu nyentsya muhe testimony nainga muhe obujurizi obwa nrm na Jemima Tumwijukye Buhanda. Abatahiriire enguuto barikutimbamu omucuucu n'abagarukire omu bisharara nabo baaraburwa. Nambwenu hariho abantu bakutimba omusheenyi omu muhanda. Hurira enguuto ya UNRA, abantu n'abagwa eiraro. Enguuto ya UNRA baija bayoramu roore z'omusheenyi batwara eitaka. Hati enguuto egizire eta? Ehweireho. Twakwasire ebintu byabo bakabyehiramu. Itwe twamazire kubasensitayizinga twamara kubashomesa twataho ensharo ninga shi za markers twagira ngu ekishara kiraherera hanuya mbwenu mbwenu hatagira owagaruka omu iteme. Abantu baagira ki? Baaruga baaruga mu iteme tibaashobora kugikozesa, kwonka bakaba barakikozesa mbwenu baafeerwa. Omuri Sheema Munisiparite, ebisharara nibikyeyongyera kushiishwa na munonga omuri Kagango Division, Gashakwa Micah Twakiire.